Horas bangso Batak. Ada dua pemahaman tentang ulos panggabei di ulaon sarimatua. Di luat tertentu tidak diperlukan dan tidak dilaksanakan pemberian ulos panggabei. Dan di daerah atau luat tertentu diwajibkan memberikan ulos panggabei. Supaya tidak gagal paham, tonton video ini sampai tuntas, dan jika bermanfaat, save dan share-lah kepada komunitasmu supaya menambah wawasan dan pengetahuan tentang adat Batak. Na parjolo, di adat manang di luat Laguboti dohot sekitarna, molo ulaon sarimatua, holan dua do ulos sipasahaton hulahula, i ma ulos saput dohot ulos sampe tua. Ise pe na monding manang marujung ngolu sarimatua, helana do manang boruna, tong do hulahulana sibahen saput dohot sampe tua. Tarsingot tu ulos panggabei naung dihasomalhon nasida, ndang dipamasa pasahathon ulos panggabei sian hulahula tu hasuhuton bolon, alana di nasida ulos panggabei di ulaon las ni roha do jangkonon nasida manang jaloon nasida. Adat naung dihagabeon nasida, ndang na gabe partuktukan be di hita i, alai gabe tamba ma parbinotoan. Na paduahon, ulos panggabei dipamasa jala wajib songon di daerah godang luat, tarlumobi di daerah Samosir, molo ulaon sarimatua, ulos panggabei sian hulahula dohot sian tulang, ndang diambati manang dibatasi tarsingot tu bilanganna. Ala tangkas do hulahula dohot tulang mananda pinomparna, jala tangkas do hulahula mananda angka ise ma na patut jala na layak manjalo ulos panggabei. Na somal dipatupa molo ulos panggabei tu sude pinomparna, molo 10 anak dohot boru, ba 10 ma pasahaton nasida tu pinompar ni na sarimatua i. Dung i tu pahompu sian anak dohot pahompu sian boru. Molo tung dipasahat pe parsanggoman, ba tung tamba dua. Adong do muse dipamasa mamereng luatna ulos tu pahompu panggoaran. Dung i muse tu na marhahamaranggi, i ma natuatua na sarimatua i, dohot tu angka tu ibotona, i pe parsanggoman. Molo sian hulahula, dohot tu panuturi ma tamba sada. I ma bilangan ni sian hulahula, songon i tong sian tulang, ndang pola adong bedana. Tong do molo dirajubi nasida do panuturi ni hasuhuton na gabe mamboan ulaon i gabe na uli na denggan, dipasahat tulang do tong ulos parhitean hata mauliate manang tangiang tu panuturi manang raja parhata. Songon i ma na boi hupasahat hami manang hupandar hami, adong dua luat na so manjalo ulos panggabei di daerah Toba dohot Laguboti, alai godang do ulos panggabei dipamasa jala wajib do dipasahat di ulaon sarimatua. Di dia tano dege, disi do langit dijunjung, perbedaan adat justru memperkaya. Silakan like, comment, share, supaya ilmu ini tidak terputus di hamu angka dongan. Horas ma, mauliate.